Эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ, кӑҫалтан вӑтам пӗлӳ паракан шкулта 9-мӗш класра вӗренекенсемшӗн вырӑс чӗлхипе калаҫуллӑ тӗрӗслев ирттерме йышӑннӑ. 3 уйӑх каялла 9-мӗшсем эксперимент шайӗнче пӗрремӗш хут унӑн ыйтӑвӗсене хуравласа пӑхнӑччӗ. Паян вара чӑн тӗрӗслев иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 24-мӗш шкулта иртнӗ собеседованире пулса курчӗ. Тӳрех ҫакна каламалла, 9-мӗш класра вӗренекенсемшӗн ку экзамен мар-ха. Вӗсен калаҫу хӑнӑхӑвне тӗрӗслесе умри пӗтӗмлетӳллӗ патшалӑх экзаменӗсене кӗртме ирӗк пани кӑна. Тӗрӗслев ачан тӑван шкулӗнчех иртет. Ӑна кирек мӗнле предмет вӗрентекенӗ те йышӑнма пултарать. Вырӑс чӗлхи учителӗ вара ачан хатӗрленӳ шайне ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑхӑнса хак паракан пулӗ. Мӗнле хуравланине ӳкерсе илеҫҫӗ. Вӗренекенсемшӗн тӗрӗслевре кӗтмеллӗх пулмалла мар. Вӗсем ҫак енӗпе 8-мӗш класранпах пур енлӗн хатӗрленме пуҫланӑ. Вӗсен калаҫу чӗлхине тӗрӗслесе ытти экзаменсене хатӗр пулнине пӗлтерекен экзамен паян. Пирӗн 9-мӗш класра вӗренекенсем пурте хатӗр, экзаменсене лайӑхах параҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр. Вырӑс чӗлхи учителӗсем пирӗн аслӑ пӗлӳллӗ, аслӑ категориллӗ, кашни ҫулах лайӑх результатсем параҫҫӗ. Ҫавӑнпа 9-мӗш класра вӗренекенсем те аван хатӗрленсе лайӑх параҫҫӗ тесе шанатӑп. 9-мӗшсем пурӗ 4 ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗр 180 сӑмахран тӑракан текста саспа тӗрӗс вуласси, каласа парасси, монолог тата диалог. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн кӑткӑслӑхӗ. Вӑтамран 15-16 минут хушшинче вӗренекен мӗнпур ыйтӑва хуравлама пултармалла. Тӗрӗслев тӗрӗслевех пӑлхантарать. Эпӗ хамӑн пӗлӗве шанатӑп, ҫавӑнпа хумханатӑп пулсан та хӑрамастӑп, терӗ пире Эльмира Бахтиярова. Ытларахӑшӗ текста каласа парасси чи йывӑрри теҫҫӗ. Ача нумайран та 19 балл пуҫтарма май пур пулсан, 10 баллӑ хуравлани те ҫителӗклӗ шутланать. Зачет илейменнисен е тӗрлӗ сӑлтава пула тӗрӗслеве килейменнисен хӑйсен пӗлӗвне пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче тата ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче кӑтартма май пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Анна Давыдова, Екатерина Янгалакова.